Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, peue haba banmandum? Nyoe memang sengaja lôn peugét video live. Sengaja memang lôn peugét video live, lôn keuneuk lawan para pengkhianat nyang ka meurajalela peue nyang ka jipeulaku di nanggroe Aceh saat nyoe, bahkan detik nyoe. Pakon hana sesiapa pun nyang mencegah? Pakon hana sesiapa pun nyang melarang perbuatan keji nyang dilakukan oleh para si jahanam-si jahanam di nanggroe Aceh? Meusidroe hana lé soe peuduli inoe teuntang Aceh. Tapeugah keu peujuangan Aceh jinoe leubeh-leubeh jinoe dipeulikot. Peujuangan Aceh dipeulikot lé para pengkhianat haram jadah. Bék lé tapeugah keu agama, meunyoe keu agama hana peue lé tapeugah, syedara meutuwah. Leumpah hanco, leumpah reuloh ka akidah keuislaman di nanggroe Aceh seulama nyoe. Leumpah reuloh dan leumpah hanco seulama nyoe. Seulama lheueh damé MoU leumpah hanco ka nanggroe Aceh nyan. Macam peukateuen ka jipeulaku di nanggroe Aceh. Di nanggroe Aceh nyan ka jilestarikan budaya-budaya kafé di nanggroe Aceh nyan ka teudong jinoe. Contoh lôn peugah, inoe ramé that Islam munafék nyang ka lahé di nanggroe Aceh nyang peurtama nyang yup-yup lilén, nyang meuraya-rayakan hari ulang tahun ultah, nyan keuh nyan peureuté bijéh-bijéh kafé nyang peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Nyang saboh. Nyang keudua, peureuté Islam-Islam munafék nyang bangga menyambut tahun baru, peue nan dikheun Imlek. Tanyoe, ka beurlaku di nanggroe Aceh. Nyoe peue kon? Meunyoe barokon jameun awai, watée libur, watée buleuen Ramadan sagai libur. Jinoe lôn peugah, jinoe libur kon meu aneuk sikula mantong inoe libur ulang tahun. Tahun baru. Beuh, ka diikot, ka dirayakan bak-bak dayah jinoe ka diikot, ka dipeupré, ka dipeulibur hari Imlek. Sigoe menyambut deungon hari ulang tahun baru. Nyoe nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh. Maka ka dilestarikan budaya-budaya kafé di nanggroe Aceh, ka dibeubangga-banggakan lé peureuté Islam-Islam munafék. Nyoe keuh nyoe nyang wajéb talawan lé geutanyoe saat nyoe, detik nyoe. Bék watée kée peugah, dumpeue kée salah. Nyoe nyang ka jipeulaku inoe na nyang meucegah. Nyang ramé teungku-teungku meudakwah bak warong-warong kupi nyang na ramé jinoe. Tapi huköm lagée pukoe ma ka reulée peue nyang ka jipeulaku lé peureuté biang-biang haram jadah nyang hana meutanggong jaweueb, hana soe cegah. Peue buet Abu Syik nyang peuhanco Aceh peue? Maka jih jeuet keu Aceh nyan jeuet jipeulaku lagée nyan kiban nyang galak awaknyan, kareuna rakyat Aceh ka jipeubangai. Kareuna bansa Aceh nyang seubahagian utak ortodok ka jicuci utak deungon damé MoU. Nyan keuh biek-biek pang tibang nyan nyang peulikot peujuangan indatu nyang peuhanco agama Allah dan akidah keuislaman di nanggroe Aceh, nyan keuh biek-biek buet-buet awaknyan. Ka dibudayakan inoe. Beuh, ka dibudayakan inoe peukateuen-peukateuen kafé di nanggroe Aceh. Ikée nanggroe kafé sinoe tinggai. Tapi gohlom peunah kuyueb lilén sigoe. Gohlom peunah kuikot budaya-budaya kafé laknatillah nyang teumpat tinggai lôn di sinoe. Tapi pakon awak kah nyang lam nanggroe Islam tinggai budaya kafé ka lestarikan binatang? Hah? Soe nyang pajoh péng bak kafé? Gurée-gurée awak kah nyang pajoh péng bak kafé saat nyoe. Gurée-gurée awak kah nyang peuhanco agama Islam saat nyoe nyang lôn teunak-teunak nyan barokon, nyan keuh peureuté binatang-binatang nyan dum. Pih hana sadar lom ureuëng droeneuh lom. Hana sadar neuh lom nyang ban ka jipeulaku nanggroe Aceh lé peureuté biek-biek haram jadah dum, hana sadar ureuëng droeneuh. Maka pakon lôn habéh-habésan sabe kulawan para peungkhianat nyan, para ulama-ulama su nyan, para peungkhianat nyang peulikot peujuangan Aceh. Nyan kareuna ulama nyan nyang peukong para peungkhianat nyang peulikot peujuangan Aceh. Kareuna ulama nyan nyang ka jipeusumpah deungon kitab suci Al-Qur'an, nyang namun gohlom peunah geutaatkan ateueh huköm Po teu Allah. Na peue hana ulama awak kah jipeusumpah deungon kitab suci Al-Qur'an? Hah, bék munafék kheueh. Peugah beuterus trang laju. Soe seulama nyoe peue ka deuh banmandum pembicaraan Abu Syik seulama nyoe. Teubukti peue nyang lôn peugah 110%, kon 100% ka nyoe. Soe mantong nyang lôn seurapa, nyang lôn hina, nyang lôn caci para peungkhianat nyan, mandum keunyataan. Bahkan ulama nyang ka neuanggap lé ureuëng droeneuh ulama su nyan, lôn seurapa siap lôn lawan kapan saja. Meusadan. Hah? Bék ban ka lôn kuseungab neupike lôn peue hana bahan beurita. Le that bahan beurita bak lôn, dumpeue beurita lôn teupeue. Dumpeue peumasalahan di nanggroe Aceh lôn teupeue, apalagi saat nyoe para asèe-asèe Gerindra ka itipék poto Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan poto Teungku Syafi'i. Nyan peue ka jipeulaku lé peureuté binatang-binatang nyan dum. Hah? Nyan awaknyan bék an tapeugah peujuangan indatu geutanyoe, sumpah Allah nyang ka lheueh jimeusumpah diingkari, apalagi peujuangan Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Tapi na seubahagian ulama-ulama su nyang beurotak ortodok nyang peureulée kuasa dan takhta, diék ateueh panggong sandiwara, dipiléh para peungkhianat PA nyan dum. Na utak ulama nyan. Ci kapeugah siat, na utak ulama nyan peue? Peue ulama meunan takheun peue? Peue ulama, peue asèe takheun? Ci lôn peugah siat. Kon ulama nyang peukong para partai nyan beuh, nyang ék-ék ateueh panggong sandiwara yue piléh awak PA maupun PNA, nyan kon ulama, meulainkan Iblih nyang beumerek Islam sagai. Kon ulama nyang peue ulama, ulama peukoma, ulama pungo harta, ulama pungo sanjongan, ulama peureulée kuasa, nyan keuh nyan ulama nyang ka kabangga-banggakan lé awak kah. Demi Allah, demi Rasulullah, nyan Iblih, kafé laknatillah nyang peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Kafé laju kheun keu awaknyan na. Kafé haram jadah. Pukoi seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, tapi buet lagée buet bui jipeubuet. Lagée buet Yahudi jipeubuet di nanggroe Aceh. Sampap ma keuh. Seulama nyoe nyang ka ba fitnah ateueh lôn, nyang ka tudoh lôn na ék kabi bukti. Hah? Tapi seulama nyoe nyang lôn lawan para peungkhianat dan ulama-ulama su laknatillah, ulama-ulama iklan, mandum teubukti nyang lôn peugah. Kayue ba iklan nyoe buleuen Molot. Kayue karang ka kasidah ayue meudua boh treuk. Nak geupeutreun si jago mirah lé Allah. Yue karang yue kasidah keu lôn, peugah lagu eunteuk. Hah? Peugah kasidah, karang lagu keu lôn, yue kheun keu lôn inan bak buleuen Molot. Hah? Yue silahkan. Maha Suci Allah akan geupeutreun lom. Akan geupeutreun lom si jago mirah lé Allah. Na kangieng kah? Hah? Na kangieng kan padum boh dayah nyang ka geuteumurka lé Allah geupeututong, nyang ban barosa. Dayah Situ Bui Khaini peue lôn peugah, preh dua uroe teuk dayah haram jadah nyan. Nyoe teubukti geutot lé Allah ka nyoe. Nyan péng hareuem awaknyan dipuka dayah. Nyan dayah-dayah nyang ka lagée Istana Bogor dum, nyan mamandum péng hareuem. Péng daripada peumeurintah, péng pajak nyoe, péng pajak jéh, mamandum didirikan dayah kufar nyan. Ulama, ulama ya awak droe keuh. Ulama han jeuet kalon ateueh ureuëng. Ulama han jeuet kalon ateueh kamera. Tapi ulama-ulama jinoe video dipeugét nyan. Peugét video lé pukoma keuh. Peue tujuan? Meunyoe kon tujuan mita like dan subscribe nyan keuh nyan peureulée. Peureulée haram jadah dum. Pukoma keuh. Kulawan, sabe kulawan awak kah hai binatang hai. Kulawan keu mamandum gurée-gurée awak kah para peungkhianat nyan kulawan keu mamandum. Kon awak kah mantong keuturonan Aceh, keu asli keuturonan Aceh, darah Aceh. Asli darah Aceh kon biek Jawa. Meunyoe biek Jawa nyoe kemungkinan dipeulikot peujuangan Aceh, keu kon biek Jawa asli darah Aceh. Kayue meunoe bak gurée keuh siat. Nyang bak-bak gurée keuh kayue jak peukong laju awak partai. Apalagi inoe thon 2023 karab jitamong, kemungkinan na lom kemajuan nyang akan diselenggarakan lé para-para ulama jahanam. Nyan na lom, hana patéh kalon jeuet. Nah, peue na rencana jak piléh maop, peue na rencana puéh maop. Karena ulama inoe nyang ék ateueh panggong sandiwara. Karena ulama nyang peurusak akidah Islam di nanggroe Aceh. Kon buet ureuëng laén nyang peurusak, nyoe bagian agama rot ureuëng meuileumé bah. Nyang peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh buet ureuëng meuileumé nyang neuanggap lé ureuëng droeneuh ulama. Padahai uleue lhan kon ulama nyan. Uleue